bw'umuguzi. Naindo manchi umurigereri banekero koro kwegena waitu na nogendrete kwegoke kubwatemero variants ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusini go cyaragire cinsa isato cyabona mugoroba to kwariga bene meye manye Jumatatu cinsa isato to kumanye na nara ya twariganire asenchera ereyo wikirano namange to kwariganite kurwa semesa yaito ya mayo mwancho umurigereri agati yabo ekegorigo sekeria kia Genzi Padre ko bakuliye iranga nigo barachiko bakogendera ko yesugume serikali na kwendinga yanyale ko bagewikirania chira cha magendero nigeke oreke ya Genzi kero berete okora okorobekana bori tweranga sinsema anene ye county ya Nyamira kore nayo munenda mange to kwarga tukumenya senchera yobwikirano ko rentanga kigimati gataranyore gatiare to kwarga nete senchera ere yobwenge Njebuna mama county ninganje teko korechi initiative choko abanyina amache narora tiganyite to kiwe this problem amacha bororo to beke sola yani sababu teyo abanyina babechira amacha yali mire batagwenerete bayenekeria amacha makene no kwase chichiro chonsio mo women rep we county ya Kisii Doris Donya Totolireira umungwana uyu gucyongera umugambi wito otuwataka tumwikigeti tumubolinga mbiasara kya bwatero mugambi taka no mungu mubolaka tigata era so mujanda yuja so mungu uri akabara ntuntu mwegene tu hana ntomo ateli bageri dia bene akore mirimo muna to amajora ntoisa negete nemero berio ya magendero kurwa service yo mwemsio itaba menye be wodi ya bomba babura bonigo banyalire ko bakwenekia betani school fees ngoboli tora abayiboli ngabanje school yabo babe proud yo skuru yabo be togerie skuru yabo nekero bagwe togerie skuru yabo egere banye kwana buya muna bono nkonyorura abayiboli singenche yemo usencherende o twalire enjera akorro mwalimu abayiboli ko semiga kubwatera namo naboro kirio ko ene kinga banyale ko bagukinie kerengo gye kisemi kyabana babo ayo mana yande amangu mancho mo ligereria to kwarigania senchira yobo ikiranto nyale ko batogo sanga amona inyora boigo na boko yabwatia wetera se chinjira chemi tandao litangani pigotera senchira Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni wera tubwatu wetera Ndizi TV News na wigase website yeto wetera www.ndizitv.net eri otogendre gusanga subwamo Lydia Mose to ko bwatera nare kwene kinga gochere wetera somono bibimanyire literane ngoro kwa Josephat Amisi Letariane Evelyn Osero Sara mumanyinero kwene kya TV channel yogiche wikira senchira bene to kwariga nobe kugusanga 9 komero Kurwase county ya Kisii nigo omo Ndrebwe county yo Doris Donya Totolireira anyala kobaga go siolio morobelio bobwaga chibwege simase echiro ya bonchoreria ya suneka asabega nyala kobaga kuriira ngabisi aine chikobaga kwene kiabuna ebisima bune byanyala kobikwaga chwasi chichiro elio kobasegeta bonchoreria banyala kobaga koremeremo ase amache are Nege tambukiro kiabage kogokerwa negati abonchoreria abo baba wekiranoro na kumwakira ngambi ya mono Donya sumurubiro yumikirano asaba igobaganiriye gokonya sokurusirwa eubiye yogendrete goichura asenseme yo Donya nigo nonya nabo abagote banachiko gendereria umurubiro yo asensemo yende nigaboria serikali ya Kenya kwanza insibura iwe Dr. William Ruto kwene kiabuna ngochorare abarai barabaronge anenase busase birogo byechi wizara umuliki oitwa mail ready momanyi nanyara kobaga wikirana somo yego ina gotwarigana robatiro kubatia
Umo women rep we county ya Kisii Doris Aburi nigo akora etaro yaye guika sensemo yechiro ya suneka ase kirenga yokurotota egesima ikyo kyabeire ase gikagesaregete eyo yirire abamenyi amona boncheri bensemeyo gutanyora amache asobotumeki bwabo bwabutambe ase gikarona boncheri ya bensemeyo nigo babeka okoigwana asomo women rep gocha kubarosalia egesima ekyo senchera ebwenerete eli abamenyi konyora amache okora chi campaign 2017 mba igorete amache ekero baigora amache ayaiga amache yakabaka gotumeka agaika akabatari gukora kuri 2022 njebuna mama county ninganjete kokora chi initiative cyo kwa abanyina amache narora tiganyite to kiwe this problem amache abororo to beke sola yani sababu teyo abangina babechira amache yali mire batagwenere tuko bangamba bwati mache gose bagochikogora abonchoria abubekirana sensemeyo nigo bagokera egetambukire kyo ase babwate okoigania eubie yo yabeire omochando angenegesime kyo nabaigo ase chiro yabo korusigwa aso kolinda obochenu Levuito Doris Donya Toto achira ase chiro yetu na kwa ukweli amefanya maajabu yale hatujawahi kwa sababu amache abeire sengeke ntambi totanya gutumeka tupula misiri amache ina acha keokoregas echiro yetu igere nchafu bamutarire ororo yerorire omaino isani kirenge echiro yetu ni nchafu ere otebira atatema kadri ya uwezo wake arore na kichiro yeko bensafi tuirane irimbi yamono munabangina bechiro na tuatabire mama Donya Doris Toto eko kwako na Mungu akusaidie kwa sababu umetukumbuka sisi kama wamama twagokire mama county atebire ngo chakoletare motelie kubekwa ligera amacha akoreki agendere negento kende gukwana mama county ondete yogo kogosa kolega sinobolemu ondete yogo konyegeri nonya nake esteri kwagendere irigo kore bintu byao gendere gukora nande nyasaga ndere gokomenta chinguru onyare gukorera abangina nagwa kwa aliete ira sabangina kubatorore ebitono korumotu nonya naboni go women rep abolia serikali ye county wasanania alio gukora omochando we ubi asayo igo narorire project yembiyero omochando noro monene twanyorire echire yegere enchafu mono kabisa lakini bono kobe department yiteri ye women rep ni yere ye county ngole nke county egure muna bana inchi batebirenga gaki baegwe echire rensafi sensemo yaye omo women rep nigo aganiria serikali enene ekoragwa na Dr. William Ruto uchakuligereria asoboime abawaziri baliara chegochora ase ogokorera abananchi egasi omoraibu nsachora abantu bagocha gokorera abantu emirimo abantu bagokora emirimo bali bamanyirenga umwaro cheno nyene chinga kichiri cyabo matianyi bono isego kwana akabeka chisukuru chikaba yelo akabeka bono yani riryo koru an example naki ingi motage tomora yakor omuntu oli okokorege ntumichuki mokarora agateba chigari chitware chibelt kero montege ntokeli akolire kero lekana no ingi bakingo tebale I transformed this country so tigo montabe kukulingana na ile kitu anajulikana anaweza fanya saidia watu igo arure ekurate entindi gochase ebyombe byobotuki gocha kulingoria ebikore byoboiti ebyo bigendrete kwenekigwa imeyense ya Kenya so wakati huu wacha tuachie agencies zile zinafanya investigation watuambie nini imefanyika na yule aliwapeleka kule akona jibu hiyo mwili ilimwagwa hapo ilitoka wapi ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Miyamano mariketo Mildred Momanya se orobo tiorore kanu togos kabosioni go avaibori basegetre go tabagamba abaorokia abakorokereria abana babo ase chisukuru asekeria bune kyonigo ge koirera nonya nabana go taiwera abalimu naboigo kobairira barabwokora bobe ase amasomabo okwana litkolera munegeta seni kya Ndizi TV mwalimu omonene gweskuru ya Mabuko Samuel Mweru tinigo boiganya leko bagosemia abaiboli banyareko babako bwatera namo nabali mubune nchire yemoyo ikirania magania kiralitiko yaboro kiase kerenga giyoko basira nabanyareko bako kerengo gichisemigoro markyo ingo baga kwene kyabune skure ya Mabuko yaberekego kore byasa matukamagega na kwene kyona babere bakobeka ebitamukire bikiranu giyo kwene kyabuna ebirengo byamasomo mbichiko gendera gukina ase skure yo
okubwatirania gati ya abaibuli abarimu na abana na gukora irere chisukuru gokineme ya rugongo rwa Gusii ayankorengana mono mwarimu munene wa skuru ya Mabuka Sirita Samuel Mweruti gukwana na Ndizi TV Mweruti nigagendere ko bagakoria ira na goteba buna ekira abarimu bakubwatirana amona abaibuli nigo bakwira chisukuru kogenderera asase igetira abaibuli gotabagamba abarimu asa abana baigwete goetanie school fees ngobori tora abaibuli ngabanje skuru yabo babe proud yo skuru yabo betogerie skuru yabo nekero bagwetogerie skuru yabo egere banyikwana buya muna bono nkonyorora abaibuli singinche yemo usencherende o twalire enjera akorora omwarimu kosaka morora bobe ekera akomorora bobe tokobuli agende inchwe school egere tokwane ing'anende yonsi oratware libaga lyogoikaransa n'omwana oyo ogosomerwa n'abarimu abo nande gwakwana abarimu bo base omwana oyo bono nabeke school igakoinyora buno omoibori are gokwana omwarimu oyo sare kogamba omwarimu oyo tagoteki chingaki chiaye ase ogotegerera eki omwarimu oyo agosomia igo ero eterwa na biri omwarimu oria arenge gosomia orengana mohonere nigatebire ne skuru yiga yagakorire buyasa matuka magega nigo entunde yiga bono babekire omokia gochikunyara kwa bakwenekia bunangwiranirere asi akabera asa matuka magere ko bakonya abana ase chingaki chamaege skuru eye yamanyakanire are nange ase ngincho gokora kwaye korokuya na kitoko boleri nga ekero yachiteka bamunanja ira nansake etoranye imoki na ndonyere nese yarenge ekero twanyorire ase okobwaterana kwa bantu bonsi muna data be community abarayi bari bekenyoro na abarayi be skuru nigo boigasegetire ebinyoro kwene kibuna nkobwatesebire esukuru unenchire yemo ere irere chiskuru chiga gokina community yonsi yaito esengenje school igere egara akore buya gusera agenderera ekero bono bonsi people tokoruka stakeholders babwateranira igonko boli tolengano ene community yonsi etobwatesie erore no ena abana bali bakogenda sengenje school yaito nendo bwate ere boarding na ndeka be day school egere karba korra abana batali bwate chingendo chitali chingiya batoye report ikero batoye report njo aliko goikera abana abo na kubarekebisha mapema asinginche kere skuru egendere tani goetia gosomina goetia eskuru nkorwere echiro ase community ebinte ebinge babwate muna bono byoboremi endagera amabere chinko nabokonyora ngara branyorire echiro ase bakonyara koire ebinte ebyo igekara batobwate sirie eskuru eye imoke egenderere eguro nabarabu nkonyora bari benefit korwa ase skuru eye egenderete kogiro because banyorire no bari bagachira chinyomba ngene school banyorira abarimu bachira banyorire echiro y'ikinyomba cy'abasa abarimu abo bakomenya Mweruti boigo nigagendere ko bagosegetegesa kokyo Gusii kubosirania ase chisemi elio chikonya abana samatuko arebosyo na amasomo na arara abarusi korweke gwango ekemo guchike gwango kende kochenjia korwa sobotaka tobwate koenda aso mwana aranyare kwenyorire emeremo na konyore ngeri yaye ngwetera samatomo igoti tuko elimo aseli tuko chi aseli tuko linde igotokonya ko batebinga goika bakoromokia skuru ya Mabuko nerongo nera iga ngokoriere buya na ndegere nchira iga so goikera bwango ko babo batoira abana tigana ende bato ikange tobwaterane egere mbago tumo mwana skuru erebeba egere babwati na barabukorra ngomwana witwa to skuru na no gokora kwa enga kikole ekrasi akamo ase ekrasi kende egere tosukie abanda abatu abekira iga tobasukie mutwe maambie banyorenga na barabungu ekonya bale na into batokonye igombi ya mono Ndizi TV iginko report regetasini kya uwanjete kya Ndizi TV imeye manye Jumatatu kuruge gas mubagabwe county ya Kisa mune county Nyamira skuru ya Mabuko inchi gonkuru kwa Polycarp okara Nimono muliki oito Paul Kapukara sorobotirwa senchira yobo ikerano nigo ya mate ya muguru asekenyoro kia boge taudio tu ime wodi nyakoe yanyare ko bage weso kena kobolia abantu abwate okogania okoyabanyare ko bagwe weso kya abo igogo sire ya mate yiri ndi nyare ko bage wikirania magania bo akiralituko haya magega yo mumuro yo mokorwa se enge ya machinse mecho abete kagutikare ntakana karu mwaka kare myaka ya igatwa nabo igo kore marera bogotu o sebono bulemerbure asenge yo batari kwenyara nabo igo batari wikirania amagania bo nabo nigo baruro kubore go cyasaba Somalia baya nabo igo onde bwensi bwatomo yobogo konya bakawe sokya iri kubasira wikirania amagania bo muliki oito dipo na sanya na roboti orwa senchire weme
Uvarume wako bwana na ujira wako wewe umenitendea mema. Ase etaro ya bene goika ekinyoro kya bogeta ulio tu kibutukemia sub location iranda imeye wodi ya Nyakoe nigo tukumerana no musaja we miaka jegatwa oyubono okwerera obogimo bokongu obora menyerete Angoro gutima de maguto ninja ndegete na iboltikinde malete lakini nale malira igoro mama gakwete inje tomenyete na baba gotire ndubwati injirende yonsi na esabuni ingokonyo maiga yogotigara bunintakana ase nyumba ya mama mwabo nigo oburemeru bwa muireire kugwerwa amone nyombe ywe mabati gabo chagete chi gotuegerere ngima na echirumu bo ngongweberere kie kona yatu yasira paka bwaki gusangane ya mate yenkeywe nigo baba kirori ngati yemechando Timoth amana babo mwabasirita mungi no mogotu bagenderete gwetera asobogimo beiga batari no mwabo ba meire mama omwabo okule bona bali na ngina koro ogotire pi neta tawati nguru no mwana oyo mumuro mwa tayo ajite nairo bitanye koirana na ase bakorara abo atoboko nyumba teyo bochogete kuruoro eretete emirangu ya gotire egwete oboremo woka mboyo Timothy abere gago chandika sama tukamatambe nyore ndagera kanyora ne shida ekara tware siria toko mobegera tutamobegera ti na bago sabaifu na babo mwabana aro nere chinda cha murire cha mukori omwana okoro Timothy asamenyete enyumba ya erete nyoro korara ne shida ekare mbure gotu ni gako ibacha ekara ya siriro menya korara tabwati nyore merangu tabwati nyore dirisa abaete omwana ya chandike ronche ngo cha ngo nyoro boro bole mwana ali na moretera na mwa oria yani kirete yo na ngo endari kanisa itukolinde ba mokonya kubatekana n'uburemeru obonene burasenkejwe eamatenigo Yesu kirena kubasabira obokonyi kurwase serikali amona bali babwate omoyo bugwancha banyare kubasira nonye naso kubagakira enyumba egintu natagete momokonye enyumba teyo piero ero isikali gake togosaba oyo bwata moyo umuya arusi kende asapoti Timothy naga ile story ntobwato montokoro ko MCA oito oyagi osore konya Timothy MP ito Anthony Kibagendi otakonya ne gavana yaito Simbarati tokonya gaki bali mota tokonya rindi bano litali mujja bano twabaira magwenche gaki mota kokonya rindi gaki bano ntukiruji Yikuripoteria gitaseni kia unambe ya Mokiandizi TV kurua sekenyoro kia buge taolio tu kikutuke meye wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South litera nenkoro kwa Dipon Asanya Miyamono murikeito Dipon Asanya se orobo tiorore krane unentre moyo gosira chise myane na sorogongo rwa gusini gabara ibagendrete numero biro obwoko bwatoka chichek basari go chase abaoroki wali tkuria rero ni gomo MCB wodi ya bombaba borabu Beatrice Kirbo abagakora umuyego yogo kubwatoka chichek yecho go chase abaroki wa ba form 1 nabo igo balia betskuru chiechi gasi chiama boko bose TVET murobiro bakokorekana ase chiabisi chae akwana munegata seni Kiandizi TV nigo Beatrice boiganyare kobaga kogo kerege tambo kirwe kubwatoka chicheki cha sechinga kichibonenete kurwase abisi mugabana be county ya Kisii Paul Simbarati aseboiganyare kobaga kuliranga nachi kobaga wikirani emeroberio yamagendro aneno bwaga chibwe chiparane chinyagitari asensemo eyo chinga kechecho nigo Beatrice boigo sinigo abamenyi ba ewode yo banyara koba wesoke na kogikerie gati yabarai ababwateganga yo kuboria ebirogo bya obwemsia se wode yo asabanyara koba kubagania banyara koba kwena na chinga kichingikirano elio mwemsia nyara koba wikirani chira cha magendro asemambi ya lero igonacho igasi ward office ende kwana na passary checks kuchesa abantu bano bali becholiti chicheki tuwana na lero asabali becholiti form 1s na vocational training centers
elinda abana bagende school abaibuli babiri no mogoka sengencha abana abange basera tukolinka kuna bana banyalire chichekechi abana bachiko kuirira chisukuru abaibuli mogoka tanga twarure chichekirere nangi tigangire libari liabene wakira igavana ya Kisii County Policy Mbarati ngambu yamona sengencho aistenet amegete process ye kababwango elinda abana bakonyeke bagenderere na masomo nende naleko tabia abantu bane bali tole na buga iganga magendera ye ward yane na genderete eparo ni twachiri ward office ni rase program dispensary re ward office yesemo nere program buna twachakira mwaka uyu munya financial year ya 2024-2025 chipara chiri se ward yane moro chitarara chospi igona chibegete pake chindi chiri choko yoro oni igona kusabanga tobwaterane nche biasara biane ne biasara bya abantu bana babomba babura twabaki umwesimi waito chira kaiga mongena Petris otwere chitaki egara abana bali ba form 1 bakoreki naro basome ekero umongino yugakora munaye kuimuge to mugaka ukabeke gosi ugacha ugatenena ukamigwera ini ugake kura ekeranda atenene go chicheri Petris nanya go chicheri umungwano yuguchongerio mugambyo ito otuataka tumuikigeti tumubolinga mbiasara kyabwatira umugambi takara n'umuntu n'umuboraka tigato era so mujanda yuja so umuntu uri akabara ntuntu mwegene tu nana ntomwateri bagiriri na kubwatkana n'umubaskano w'eparo yo bago kwene kiwaso mweritker mori ya etire sensemo ya center ime ye county ya Nyamira uyobeto ko ya bwatrania basi yesukuru ya Kimasare iyo nanyana baye mugetie abaroke bakuru aseskuru ya Kimasare na boigo Nyamirwa baye kwenda asama meranyo ya matera ime ye county ya Kisumu nigo bono gose umuchumbe wensemo ya West Mugrango Steve Mogaka abere kawa nigo obotuki bwacha kiweri muri okere kumanya ekikererete umubaskono yo gokorekana ukona litikorera magega yoko batarere gati ya bali banyatoko bagutigwane chingoma senya gitari ya Nyamira referral nigo mugaka boiganya leko bagago bwatoke ngora yaye guchese bali banyatoko bakobwatokanirwa gose kubwataniwa asomo basukano oyo chinga kibiganya leko bagako boria abarunde bekigali banyaleko ba maiso chinga ki bagenderete amono bogendye bwo bwekigali rituko aserinde ti igongwa kira Nyasaye mbuya mono ngumu basukana abana banyorete be skuru ya Nyameru na Kimasare ekero bare kogende mechieso Kisumu igo banyorete no mubasukano oyo baumisete abange babo rwaliti kubakagendaka na bande mbatigalita se ward in particular mwalimu deputy principal o Nyameru uras Kimasare ule bado ICU pamoja no Montereva igo tugusaba Nyasaye amubwatie na ende ontagete gwakira mbiye mono abanyagetari baitobe Nyamira Referral Hospital amo n'abakoriye gasi baito bonse be serikali kuri Ministry of Education Madam DCC aso kubwaterana okonya abanaba guchimotwe igotugo cha kubolinga nkikiagera tumubasoka no yukaba kero tuamanyire ntokore kerigeta keire egere umubasoka no bunoyo toirorwa ase constituency yaito na sebana bande bonsi bakogende school tiganya sagendera gutwaro kibuso Koligereria mangana rengete oboremi nigo amatko ataraira mangi monokorwa ba agosaba director bekemerigie chae gochorwa vene na asebono abange babo bagendrete koria chira choko chikirania obokoreri burubya niga ba director gokorwa se factory ya Nyamate baba gotiani wa vene ritkolero iri gochaka obokoreri nigo banyara ko bakoria chira ngamba chiko babikirania egati ya maganio ya baremi bekemerigie chae egati yabo okora obokurumi obo bagendete ko babokoira ni aliga sali ya kemeri ekyoge chai magega anene ime county ya Kisii igo bagenderete kuboria baremi kwene kya bunango bwatrana bare na monogo tora echairingia bono na rule umulemi we ward yan na chirese factory meaning njibono no mulemi we factory ye nchene director ye factory bintu binda byonse yozo gukora no bomo ongo sabaji director cheito na toigwana ine tobe timwe yemo tokole gento torakonyo mulemi egente kenene n'umuremi yatware kibesumu ekine kituta yetukurwana echa yaye yaje tundubali yarugo obwango yache se factory echa yaye nale tekupime tundubali oye guchikiro chiyaye
amang'ano obunereria otutagete kuchikoba mbotoko naende ntagete gusaba abalimi baitu ekero bagete gochora abanyakomiti bechitundu bali bachora abantu bari abantu abaya bako bakonya ekiara garia eri nere interface ye factory nomole okogenda isiko echaerinye mureke koru Kenya mpaka jinsi jisike sako koraki unabona enzi ya Pakistan, enzi ya China, enzi ya Sri Lanka, enzi ya UK ne chile chikobwati kiri chikonyo macha tunyarigere bakora tumanye byasara ebyo obo maene abantu tubwate bakoimurika mbuye bali n'abantu bari burungi usira abantu bakora igondigere KDDA ye tudiri nero ngora nimadira abantu abasomo engine njide skuru mumanyete ngine byasara nale basomye mumanyete ino amangana ya byasara ki account cyonsipi amara ya majigo byasara onsingora ono ngire murate nganaende inseko kora amagoso lyoli onanje koko gwanja gokora tigakobe ko mundu gukora amagoso tamete ngwakoreki okora amagoso ka umuntu igasi omanyete nda akoraki okokora amagoso igakora amagoso intentionally asogwa koewe okoboko nabalimi na special general meeting ya nyora nali tukuliare rontu akora wabeire bona ba director banyamache officially bagoswa ebitabu biri bya serikali bikuru kwa si ari 12 Togo tigana na sekta y'oburemi nigo abarai ahana n'abana siasa kurase county ya Nyamira abanyareko bakobori wago tugutera areti tabuti cyebo cya siasa na kwerenga abanyareko bakobaterana irigo ikirania cira cyamagendero okwana somuyega bwa matanga sechisemo cya tombe me county ya Nyamira niga abarai yabo baberimo no bakugikiria amangana yobukurumya yagenderete meye county ya Nyamira asimo no babeire bakweneke muna nigo barachi kugendera kubwaterana kweneke amagendero namana kumubure murayibwense kweneke ngo bachorare abawaziri abarachi kwikirania emirimo eremia robot yorasenchira ikirana abarai aoni go baikirana somo yagabwa matanga yoko moenia Peter Orinaho yore mumromu abo Daniel Orinaho mu Clark Bay County ya Nyamira umuyigo korekana sensemo ya Tombe ime County ya Nyamira gokwana chingakie chioni ngo maseneta bwe County ya Nyamira okongo mugeni abaga kugikeria ubo kurumyo ubogenderete kwene kiwa ime County yo koirera ogotereni wa ko mu Clark yo Daniel Orinaho Gotu anyaleta wa mindonge nyonga tu alikuwa gajeru ya assembly headquarters chibe essentially chiatanire chibe 50 million ndaro ikise chichie Wakwana chingakie chioni oboigamugani omuraibense Dr. William Samoei Ruto kweneke abunango chorare abarai abaronge asebirogo byo waziri na baigogo keya omubaro bw'abawaziri Ilikuwa iliondolewa sasa wacha akague cabinet ambaye inaonyesha na sura ya Kenya. Ukichukua PS kutoka Mombasa, chukua waziri kutoka Kisii, chukua Masai kama PS, chukua Mjaluo kama waziri. Thaddeus Nyabaro oyore omokonyi bomonogeria sebunge County ya Nyamira nigagania okobwaterana kwa ba MCA eri gwikirania magendero. Yagarando segedechira ko kolega asitubwata ina mago amangana yo munyomba ya asiri. Bari bavuze ngo yo mugirango gukwana sokoro yane no arenga iga abantu bose nabamo tusabirane n'abantu amuroje tokora gebyara ndoli ko baraga bulimo amaboso naro akinyeje to tubwete ibabuata chiro bijire bakurumire kinyingi n'injarere nyingi kerabo ikire ko mubwate bigotiga ubwato kera abane kibera Chingakie chioni ngo MCA bwe diari go manyambega gisesa abaga kwenekia bunamba genderete gwikirania emirimo ya se County ya Nyamira anene obwagachi bwe stadium na mono kugania okubwatirana. Sisi kama viongozi tuachore tu na ndo tunda go defend ebintu binde nge stadium ya manga ya gaje tu tigego gosoma na wake tumalize hiyo vitu haya nini ifunguliwe hata hiyo vitu wananchi wanateta mambo ya barabara kumata seka mainekere toro tutoba amache tura madogo china gitari toro sipa uso kama to mnyo tunaanza kwa timu kusabere hiyo tushirikiane mambo ya manga stadium tunashirikiana abarai abo nigo baigo bamugania omo senator okongo mugeni gwikirana sebi karobie bunge erio kumanya aliagenderete natari go kwana mangana iyo bolimo ta ukwanesa matanguka ukorero
tanya kuja nonyendi mogeshuta so amari amanye ngaki assembly yokorega igota kungacho burukania abantu kero umuntu ate amna abantu abagambere bakade befisiburangeti omona gabana egentonkeri nere tigaru Nairobi ate karasa ate bega amura akorabuya amakorebuya egere kubwatira namo torosinya mira yeito ebe buya kubwatwa nyora mbiyamone family kore na kubwatikana nemerobero yekegori ya Genzi yokorobekana boritko lya ankemeye county ya Nyamira niga basabu baganiriye ko bwatesiwa ase okorabuna amaunchiri abere okorekana imeye county ya Nyamira inero kwa birobi ngimangi taraerera njo kuchakira ine stadi mwende ndeke taraera tatu watu are asking us youth nani ndo watu wombe mahakama na bana kana yo marembe yeye yaone wone gurumo na biashara itogoye chorega twakohere twakuninga nota tuyeri uzeto nigo omo MCA wegodi ya Kemera James Matinga bagakugania basabu okorokorobekana ko murembe aboritwe ankyo eriyo kurwanira obwene nobosibole bwabo yeye karugoboria kene turigotigwa yabana bagira tubasabire ande mambi kibakogenda bayigori mubakwanire mubatebimba basa gutumeka bube because siasa nasoereime omuntu namanyete ko mushimi wogeto nabwata gatuka segete umubisoro manya kubatebinga minyoko ngo reporter ya Ndizi TV eriatriane Evelyn Osero Biamono umuliki oito Evelyn okoranga lero ritkolero no kwalenge gwagete kambia se county ya Nyamira kabisa karibu sana me county ya Kisii asante togos kamotwe magiga yobo tuki obubogendrete igoro ya ekikenyara koba koirera ogotoka kwa emebere gwetani kianda asensemo ya kware pipeline bono nigo amo kagerwa omonene bobo iti obwanyale kobaga kobekwa byara nigo mukagerwa yo nonyana babaga wanchira nabona niga bayitire abasbati emeronkene nababere gati yabo umurugyobo asekyombekera kyobo tuki no busaria DCI kyaberege kobo lyakwena na amatko emeronkebere nerimo eriyo kwena na oroboti rururikira no kwatkana nege umuliki oito Vincent Onyancha na roboti rwa senchira yobaikirano magega yomo kagromo ne kunyara kubekubyara kubwatakano boitibwe mebere gendrete gotoka nsemo ya kwale pipeline ime yomo cho Nairobi nigo bono mukagero yo atangire na DCI asaba gendrete komune ngeigoro yebikalibyo boitiane mona semebere yabereke gotoka sensemeyo omukagero yo asereta ko nezijuma Isam nigo aene kiribuna kuru mwaka boichiri bubere na merongebere nebere gose 2022 oikabono ni gaberga kobaita basubati emerongene na babere gati yabo no murugyoye oinera bete gakumuita. On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as last day, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya. Chingaki chokobe kubyaro mukagero yoni go banatoka nechirenti nyinge chesimi. No inabo nige kagere buno boitio boni go boro boitibo bangire. Asakolende abandi bakageretse buna na beranyare kana bana basubati bali batemire ko Russia malito ko Rusenya getali gete asensemo Nairobi. Aho bago kwane mebere yabo ya Rusi wayache ko rutenseme ya kware. Iyene kerenga bune mebere yoni go yatoka gesibire asenchire yemo. Egento ikagere buna nige go sibwa asenchire yuma ga yokorusi gwasenya getali gete na go chikorutua asensemeyo. Engana egenrete ko ligerigwa sobaime asemeberejo ebekire chugunime. If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot. Noenabo yamanyekane buna emebere yatoka senseme ye Nigeria basubahati boka obono bale abana gati emyaka 15 tugoike emyaka 30. Aso ikabone mebere kyanda yatokera sensemeyo ya Kwale Pipeline Nairobi. To ensure a fair and biased investigation, I have moved the officers from Kwale Police Station. Enkeye mokuru sensemo ya mukuru imeye county Nairobi.
nigo boigo bamanya DCI buna oyo mobo aseta Josephine Owino niga borete kurwa asenka ya Western Cameron geberne sane mu mutinyo eta no mobero ye nigo toko mweri ye asenkendu ya City Mochari eye maiganyo mobero yo koba yemebereri ya rusi wa sensemeria ya kware nigo tebekana buna igo musubati oyu abete kago kwesimi no monto musacha aso musubati yamanyete mwise ko mwabo buna niga rangeri guno musani oye kurende maiga yoko ganda kurustari kicho niga berika koborga ikabono ekero mobero yo toka asensemeyo ya kware. We interviewed her sister who confirmed to us that Josephine indeed disappeared on 26th of June. At around 9 a.m. while she was at home, she received a call from a male person. And she told her sister, I'm going to meet my friend. Nigo chinga kichubo tukibogenrete konyara kumanya chinchira cyabere cyugutumeka n'abantu anemono babera kurutemebere asensemeyo na nakiyanyarikane barwa basibasenchere yemo na koiro mubere na kuruta sensemo yakware korengana nensemo yobutuki kubwatera namo n'abanyimbo na DCI batebere bunamba chikuroro botirwa bonsi ya motuke 27 nanye nabo mebere lyaberge kurusi kwa sensemo yakware nigo bono igakira senkendu ya 16 na nigo lituko lyanke postmortem mwirachi gokorwa meberende nigera beterwanya na korobone nge boimena kurusi DNA elia banyana banyara kutoka kubwatekana nigere bisamunye na nigera bakongwa banyana konyara kumanya emebere yabo. To conclude the investigations within 21 days. Obwoba nigo bagenrete kubwatanse asensemeyo nabwo ikira boni gatira amanyakana boikira numebere nerengera sensemeyo asekolendo botukeme bagenrete asekagere bunemebere nabera abe menge goetani yuya gotebekana emerongene neberen ko reporter ya Ndizi TV leterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Chinga kia yagendrete baigonigo abaraya basubati anenaba gavana bakora n'umugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru baba wekirana ase enkendu ya city yarioko enekia buna emebere yugo toka sensemeyo ya kware nigo ekorusi wa sensemeyo bagokwana amona chinyomba choboralia nigo boigo banyareko bakoboria ikiombekeri ya DCI kenyara kobege kwango ya obolingole na boigo kobabeka biara egati ya bakagerwa habu bagenda tokoba wekirania ebikoru We want to say, as women leaders of Kenya, we are very sad today. We resonate with the people that have lost their lives and their families that are grieving today and say enough is enough. Women lives must count and women lives must be protected. Abo nabaraya basubati koruga sense ya Kenya abakorokana kwe murungani yakobwatakana nebikole byoboite bigandrete ko enekigwa anemono gosia sabasubati. Ukwana kurwa senkendu ya City Gose City Mochari imeyomo chio Nairobi. Asebatarana konyara kogania igore yebikole bimebere egendrete gotoka nsemo ya kware. Kolengana baraya basubati nigo bacho korobo tukikomanya gosemebere yuno ya kurwa City Mochari na gochukuru tuensemeli ya pipeline na kware Nairobi. Because then when you have reports of about 10 women disappearing from different families in 1 month, and then maybe another 5, and then another 6, then you are able to see a particular trend and you start working on it. No nyama igajo mokagero monene konyara kobe kubyara kobwatikane gekorekem. Niga baraya basubati bagani obutuko ime konyara gokorwa eri nabantu bonsi bagare kubwatirani wasobokolyo bwegano boiti banyare kobe kubyara bonsi. We also hope that from here we also going to know, was it this one singular suspect who has done these crimes alone, or could it be a group of certain people or certain persons? We hope that we can get to the bottom of this problem and really take this opportunity to condole with all those families that have been affected. Nigo baichanire nchira basubati bagenrete goitone mbere yabo gotoka nsemo ya kware asemo churio o Nairobi ensemelia ya pipeline. Kolengana baroboni go amuchire serikali na kogani yeso Kenya gokwanira egekorekyo. Ase karibu na sabanto emerongere na babere bagotoka senseme yo bonsi nigo bare abasubati. No nabo goikira boni ga ni gemebere kyanda yabereke gotoka. Ekere yende egenrete koligi kwa senseme ya Kwale pipeline Nairobi. Kwa majina naitwa Salma na mimi ni mtetezi wa wanawake
Na nikisema kwanza nipongeze viongozi wa kike ambao wameweza kujitokeza na kuweza kulizungumzia swala kama hili. Kama watetezi tumekuwa tikilia kwa muda mrefu iwapo mwanamke anadhulumika na kuweza kunyanyasika kwamba viongozi hawajitokezi. Lakini safari hii tumeona kuna viongozi ambao wamewacha makazi yao, leo ni Jumatatu, wameacha shughuli zao, wamekuja kuongelea hili swala. La pili ni kuhimiza serikali. Tunaelewa kwamba ikiwa vifo ni takriban watu 42, lazima kuna vyenye mnajua hili jambo venye linatendeka. Anyinabo ni gabasibati barokane koboro mabwabo na chinga kechine baganyo bolendi konyara kobekwa na gotinga gochasibale abarajya babasibati gukwana kurwase enkendo ya city miyo mucho Nairobi niko baganiriya bakagero bonsi bo boite konyara kobekwa biara. Thank you so much. We are here today as Kenya women leaders, and I think this is our saddest day in history, having to discover that we have 42 women that we have lost, and this actually becomes a femicide. And we are here today in solidarity to say that we want these perpetrators brought into books. And as our women leaders have already spoken before me, we say that we want enhanced systems, and we want to have the security of women because we are not also secure as women. Those women might have been killed today, but which woman is next online? It can be me, it can be you, and so we want to say that women's lives must be protected by all means and by all costs. Reporter ya Ndizi TV reterana nche nkoro kwa Vincent Onyancha. Togo tigana no roboti ururwa Vincent Onyancha nigo maraigwense Daktari William Ruto litkolera nyarakobaga kole taro ya bene guchase county ya Nakuru hasekirenga gyokoroto tahegati ya magendra nyarekobaga kwenekiwa ase county eyo. Ruto ngaba kwa kubeka ali nario borosaso bwagachwechiro ya Keringeti boigo obaga kwenekia guseka kuigora bene eskuru yobo bundia ya Njoro askirene kemuna nigo barachikogendera kubeke merobire mekirano yokoreta magendro anene ase county ya Nakuru. Umuliki oito Samuyenda hamuna mange goyorobotiro. Omorai bwense Dr. William Ruto nigo arotota emerobrio ya magendero ase county ya Nakuru. Gukwana Ruto nigo ainekia kogendera obwagachi bwechiro ase oborendi obuya bwendagera. We are building another 18 markets to take care of fresh produce, and Mama Mbogas will operate from a place of decency, from a place of hygiene, with water, with electricity, and with proper sanitation facilities. Ruto boigo nigo ainekia amabaga yemeremo ase abasae gwetera omurubiri obwagacho bwechinyomba ase rigoriria inse. Katika kupanga ajira ya vijana, hapa kwa hii bus park mtapata ajira, pale kwa soko mtapata ajira, pale kwa affordable housing hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units ya hapa Nakuru. Tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet next month, mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet. Nigo agania abasae gutanchirana nechisegi nobosaria bwe nibo korende kwenekia omorembe chinga kichonsi. Vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye nchi yetu iwe ni nchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo. Tutaweka amani sisi wote. Ruto nigo boigo aigorabene esukuru yobubundi ya Njoro imeye county ya Nakuru nigo ateba bunamba begete mutu amangana y'ikisemi irigo konya abana bonsi imeyense. Elimu ni ya muhimu, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo, kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakisoma. Ni kweli ama si kweli? Na ndio mwaka uliopita na huyo mwaka ingine tuliajiri walimu wa internship 56,000. Mimi nataka niwatangazia hao walimu wote ya kwamba hata ingawaje nilikuwa nimeweka pesa yao kwa finance bill ambayo ilipata matatizo na maneno ambayo iliwekewa propaganda, mimi nataka niwahakikishie hawa walimu
ya kwamba hata ingawaje finance bill haijapita, pia nimetafuta njia ingine na tutahakikisha kwamba hawa walimu wote wa internship tutawa confirm permanent and pensionable kabla ya Disemba mwaka huu. Nigo chinga kiechio arua egekuro ase baria bonsi bakubwateranigwa n'ebikoro by'obusaria buna oboiti na goteba serikali n'ekikoimokia egetambokero egeikiranu na gotingeria abakenya oborendi. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged, so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya, hawa wauni tutawakomesha. Kuripoteria egetaseni Kiandizi TV, nchenkoro kwa Sam Miyenda. Biamono Sam Miyendo manyete nyore Evelyn oroboti ururua ye Sam igoro ya etaro ya ye Ruto nigo ya chire magabo igo abana Gen Z. Otebanga yaya nagendra ko bakurie chire chamagendra bado intuno tole para korobekana na kwanenga tonyera ko to kumusuguma. Ayungo yakwana turase obwagare kurenda singa keji gatugaturenda se omutimo gotukira no tosase sema yakabiri studio. Astura nyara ko bato komerana amonere Sultano banga nyara ko bagotorera manga nyara ko bakorekana ase ebiti bichibasori. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwensu Bwomugusi. Ayumwa nchuwe getasini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo kusonja mirubili yeto chinse meronge birinenye nyaranга na bogo sonja wetera sesi miao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi. Tugeire na ndo mwanchumulike na kwaligania yemanye chigo sorry chinse isato retariane Victor Sultano wangina manga gente kolikana kurwa se chinsemu au ime ya UEFA Champions of Euro 2024
nigo timu ya Spain wikabono wale abanyankongo belige yaso mwako yomega yokubaka chigolibere ase yamo England kolinda yinto nyakwanire chinsa chia baadaye asebono twachake aye manye chigosori kurwa segetiga Kisi School abwase mwakoyo nigo etimu ya Alara Girls benyorire ubanyangongo bw'umupira w'amaguru asensemo y'abanyaruka asichigosori chia Nyanza use School Sports ase Orogongo rwa Nyanza magayoko baka etimu ya Nyakachi chigolibere aseyemo aseminano gose asichigosori chiagendera eikiaita guika eikendiye ase chinsemo ao ase Orogongo rwagusi ngamone getigia Kisi School igetigia Kadinotunga aboigo egetigia Gusi Stadium. Mbili tatu anakata tena anachafua hatari kwa kichwa hatari kufikia sasa Alara peke yake pembezoni kushoto pembezoni kwa chini nafasi ya wadu kwa mchezo huu kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuchunga kwa maisha yao yote ushindi walio nao kufikia sasa wa bao moja. Haya hatari pale penalty hii muite Christina Biambo. Christy egosori egati ye timu ya Matutu na Kodero bara ase ligi ose ase menebyo via Nyanza School Sports nigo era chikosoriwa ase county ya Kisumu emaiga yegosori yogoturubanibwa na egati ye timu ya Matutu PAG amona Gorosare goturubanibwa asensemo ye semifinali maiga ye timu ya Matutu kobwe egosori yoni gobono egosori yo rachikwaliganibwa aikeiga asensemo ya Kisumu korengana na bawatani bechigosori egosori egati ye timu yo ya Matutu na Agorosare ensemo ye semifinali nigo ya twara ubututukano se ya enekia chigolibere asirige segero maiga yekina kiabegetu Matutu nigo bono banyolire tikiti yemo aseyemo gocheko gosoria ase finali yo ni timu ya Kodero bara. Leo kina nasema mwamoze twende mambo yako sawa taratibu jaribu achia mkuki ovile nini aliachia mkuki kwamba anakuwa ni chanja ni jezi nambari 10 mgongoni wa Matutu chanja Msomali nini nafahamishwa kwamba ukifika hapa ukifika Kisii toko baganiria bamuraba Matutu PAG ama yachinga kibakwenda ase finali yogutegana nayo etimu ya Sofapaka yanyorere libagali gotegara ase ligi ya Kenya Premier League maiga yo wanchira na kubugwa ase raundi entangani yechigosori chogwa kana isiko ne timu ya Naivas kiaita Naivas nigo yabwe gosori yo ase ligoli yemo ase rigensegero kolende ikendeye Sofapaka nigo yabayagete Naivas chigolibere ase enogo nako yenekelia gotigara ase ligi ya Kenya Premier League nako yali timu ya Naivas libagali goswa KPL chinga kiba gochikwendera ko soria ase ligi ya National Super League. Byron Ochenga analeta nini? Tumekuja kushambulia na mpaka sasa tunaona nafasi si haba wamezitengeneza, nyingine ndio inakuja, lakini mpira unapigwa potelea pote, pasi inakosa umakinifu. Atakuwa anaichukua vizuri Wycliffe Odora hapa na kuanza na beki wake wakati mwite Bryson Kigali, tisha mtu anamwacha Darius Msaga anaenda njia ambayo sio, lakini pasi ambayo anaifuatanisha inaelekea moja kwa moja kwa mikono ya Evans Omondi. Brian Ouru kwa mguu wake kulia, Ouru anaingia pembezoni kulia, anacheza naye Tyrus Lango, jaribu kupenyeza, unajibiwa kwa kichwa naye Kigandemi. Tyrus Lango anacheza naye Julius Ngigi na odha wake. Tyrus Lango jaribu anaupakua, sasa ni zamu yake Francis Nambute. Nambute amesakamo chumbuliere nara inakwalika kurwa semesa yemanye chigosori tuliera ronda itembaliganie Iblino Sero na Josephat Amisi imeyemanye chigosori yegereto yakorera sobwamo kulindili tangani tigatuye ekemanye ligia chigosori kurwa sensemende ya studio.
Hamisi. Yes. Karibu sana imechi gostori. Mwandangi kwa matuka mange mo inali. Ona lero wikana nje. Tuasere ne bikoro. Abali no se watige bikoro te siari. Ya na swali pero na nalete ko swali bikoro to bio. Obia linga no meto tinyenyo. Karibu sana. Asante. Aye manyeshi gostori talenge mangeli tukulia lero. Kolende we've had a busy week eikiaita asoro gongoro gusi chigosori au chikoro kunga secondary school sports ti chenki wasoro gongoro gusi na twagokere igati timu chakori bya kuri wasoro gongoro gusi igati abone timu ya matutu na mwibuneke goteba ria gosira bange sana asoko nyiryo korwase knockouts wasoachi semifinals imaga yaje ko nyarali bagali waswase chi finali tolino kwegena nga chinga kibago chikosoria ase chi finali ensemo ya Kisumu mbacho kolioya Hamisi matutune skuru engia kigima na inde Victor Kirokende libuli nelirenga Kisii County nero yalenge host na nena kianyarikana na chi final ichi chikoba chi koene kiwa ensemo ya Kisumu toka getenga nchikorekane balini ase skuru ya Kisii School Cardinal gose egetikeria Kiagusi Stadium ngegitaba gwatenya ensemo yi chigosori nigo babeire no bwo mete mungusana no machiko bake ase korwase timu ya Agoro Sare anene maega yoko bugwase gosori ye semifinal na obonge bwa mashabiki asegeti tinsa chinde nkosinyu na umugosinyu go control so angagerete anticipation yelinga abange no bale gusi bamenyete nga chigosori no chire gusi ono tigato kirio maberera kirinda sense mende na tebe nigero biyekero amaunturi yakora korekana na rienta miroteba na ona ndiritogosoreria seitoka ona ngandu agata tababu diga maunturi biya arakorekana irio torere naki negetiki arenge ke basba gosoreti aba mashabiki sabatio tirio na barenga abange bakabobo goseningi keiga okay na waito ngamba chokori yes timu ya Kisii School nabo ngonyara ko bago koraria nga ase rugby 15 7 aside oh 7 aside all right sema ya rugby nigo yago soletia ngagete na ase kuligiri bagalia gatatu yes nigo vaya ke timu ya Utino yo na kwenye rali bagalia osase chi nationals amatumaini yorogongorwa gusina alingana boigo orogongorwa gusindo chikonyara libaga lioko host nationals sentunda yo mwakoyo kulendo bwa sense mende mbaro asinge nchonye chibura buri chikwane kikwa sense mo ya regionals timaitie valini go sai birenge bya mbira biraga onye bura buri gakwa leki regionals nationals go se kero bunasa mangana national bintu na birabe was lakini egento kyo kumingelinga abantu borogongo au sama shabiki yorogongorwa gusi nigo balenga batoerero lakini amashabiki yande korwa sense mende ito ya Lake region abaleta maberera baleta maberera tima itingi kerege korwa se abagwatani bechi gosori yanene ase chiskuru singe njo following yerero igerene amisi nigere nene wetani no nyana yetimu ya Shabana barino go semelenga kerengo kia obolendi ngechikoba gotingigwa especially abali ya chisemo chiria chitene to bolendi pachiko bako ene kia Victor esemo ya Gusii Stadium ya oseti kemina no kende yonsi agetigelio maete ndende manyechi gosori chiga banyaruka mbaye ko gosori kende kende banyaruka yanyorete usipa asensemo egeti to chake na miss yes egeti kia Gusii Stadium nkia riganya chikosori bere chiri tukolia kabere na maiga ya ngagete mburane nyingi sana ya twa tingo teba ngangera se condition yembe ande tingo teba se ngangera se condition yengia aseng eli chibritanga ne ria sengenjo preparation yegeti keri teraera neri bagaturia ruetwe aigera chigosori je nyare kosori asense mende nande no moichano ngasemye tinye yonsi ipi igotoko egeti ribaga aigera nganto gosori rero nari imbora ke gutuma mbidora nyare kosori bari ngombo ligoro ya abanyaruka timu ya abanyaruka naika omukano mutangani naika soma igoro ya Nyakati abo banyangongo abo mupira bw'enkoyo asorongo rwanyanza bakuru asense mende ya bogere ngagirete asense mo yao ngo kumetinga timu teyo ko Gusii ya banyata ko banyangongo
be komukia ase chikosori chikobwate kero kende osenga kiende arabuo barokanase omustari butu egosori kine kemeneno kiria gia finals asensemo ya banyaruka nyakachi nyorengana abanyareko ba abanyangongo angemia kachintunda ngisano iga chenyareko bachiko bwatana lakini asentunde ntanga nikegima ntoroche eskuriria alaraga sabanyareko ba bako yikora na nyerigerete Victor ngagokiwa sana ngaranga abona babona takoba elevogeta bwo ntwaroche baria bago kora go sabago chora abagosoria abanyareko ba bakora biya korwa team under 18 ntwaroche mbalinge gali ya ase ankaite chikosori cheki secondary cha machinga kinyinge na chichiko besosi yabaki ase chitimu no nyene cha nationally sengencho under 17 ngagete ntore ase world cup aba bwatani korwa ase nationally under 17 no balinge ase nsemeyo aba bwatani betimu ya Shabana no balinga ase chikosori echo bakunye koriginga ningo de kegwe kijia toranyare ko batoko so bwata to so ya se timu eito igona koboli nanda saba yuli bali bagatebanga nje ayo mwana one tigagende esukuru abate kitabu gyoka you see ekarogosori ya se league ya Kenya Premier League it is a job they tenga ngano mupira kwa ngake bobo soke na eniwo kwa kanu bangi bagomba chikoba bali baracharu kene manya sponsorship asoko ene kyonga banyara kwa gukora chisemi cyabo ngawata wibere nabako banga umwana naraba identified kale form 3 Evelyn igona chiko gendra mone na masomo ayo muiburi umwana ina bako nyara kwa ene kiwa manyara kwa baga gusirwa ase chisemi cyaye cyakiradi tukengana nyara kwa bekore taliberera ngama tukabera nyara kwa geta Evelyn twara abarai babangina for the first time na beso kibatanga yaya abangina ni kama hapa mambo yaendi sawa sawa kubatakana no boiti gwetanya emebere kiande nyareko be gutoka sensemo ya pipeline ensemo ya kware nenga negendrete kortari berera litini mense ya Kenya inyora mukagerwa bwege yomana be kwa byara litkulia rero magega yowe soke na wanchira nabuna obereka okore kyo nene kurwa emyaka ebere itirikuru mwaka 2022 yes nigabaga ko gako ancherana no bereka ko itabasbati oite ata no bereka ko itabasbati abo bare wetani chimi ego itane meronkene na babere aso musbati umutangani kegima betaka wetare ngo murugiyoye nyoro no musaye omo sacha bwe myaka 33 kurase chinsemo cha viga korere natangira segeta seni kyaba nyimbo chinga kiboigo ekyombekeria kyo bosa kibutuki bobosari ya DCI abagenda tukwene kyo buna nigo barakore obo tukibwe mekegima aso mukagero yatangira se nike kagero nengana yogo cyane kegima ndibona ngumeti buna asabanta abospi bekora ata no bega witabasibati igokore igo tote bimebere yurega wasisemecho nabasibati boka nasike abasibati bagwitero anda sensemende ibule na misi ngagete the feeling as a social media is very different watebanga oenero mukagero ame baro tebanga oyeno monto gushi mwachete tukunarobataiga mutobegero actually people are saying karu they are warning this person abora basako itwa sengencho abubagwa kanete chikatebanga so there is a mixed feeling yes DCI ayo soime ebateba wike koro obotuki basa bete chingaki none semiri ya Kenya National Police babetege gutirige kurawa no Inspector General Ntinenera natebete buna nigo barachi okoro obotuki bwimeke gima iri kumanya ingoro yege korekeiga oni gonto gote no yo mukageru yo nere kero kende no nebo confess yo taire na nero korekeiga teraba neki wakegima nere ege kogere kyumbe ya DCI yatere nangegendere okoro obotuki kegima iri kumanya kenasi Rusise kurige libwago liria asemebereri ya togete Victor Evelyn na seboigo agene tokobako gosereria kero kende obogima bwa bantabange ne libwago lietanete ange kilomita usiribwa te chie kaibere asamara bakore mukorora magena koyo asayo atigaire twale wazi kwanyaranga na machago teremororo oigo nabondo chenga chise monchiroro gatia bekiombe kianema na kimogotiga asebunaya are openiga asemia ke yonspi naboigo ego endreto kobage kogosereria kero kendo bwana bamanya bante bali igo kune kiro krebna use
ikiombe none kikianema ngenya gukora ataro guciase chinseme icio kero ringi kigenderete gukureka nororo na mono ko niki ningi kirikibwenta okoro yakugero one yanyarika ndimuna mibere yatokire asane ne bimo bimubere byoka bigotoka na ne mibere tari ne mibere yite tuigoro gose yite yiturero ne mibere ya bero rasegeka iyende bagoteba yachakire ku usio buguri iwe yachakire gutyo kuburi ne mibere yesi birase miture yemiga rekero kinabo aba gusaba gusakoro adi nema batamanye rekogere mibere yinjira kwaro chetingira misi aboko bugano muntu begete chiubi matekero toko sangire ubia senka gari boko bikegone muturaiga watinga watu kutagochiari ndio gendeke obono go chabo no go chigutyo kana tende bugo tiokere Victor Kerokende serikali twarochie omotere ndibo banyanyimbo asentunda entanganike gima aso etabisi ase acting position iganya takobaga kobanganya banyanyimbo bosi pi begeta seni kia mukuru gose ensemble ya kware don't you thinking maybe serikali go irete gatambukire ko relate mono gose it is timely igatambukiro ikyo korengana na nje igatambukiro gyo kobanganya itekerikia asiki abuna bwa abantu bayo babeira senseme yes onye investigations chinde chigo chikokorwa abantu bagwente bali ke statement nabo bisaba kwanganya bonekero kwanganya igeminatinga you've already tampered with the evidence maboli na ronga did you do this intentionally agera to manya inkikere baro nande bago teba senseme ndenga yaya ama maandamano abere akoenekiu mboene kitobwate nga abantu abatukutira senseme tali ebintu birikogorwa nga extrajudicial killing abantu baitiru nago tukutwarorane serikali yenyene igetambukire giyo kunganya abanyanyimba abo ngagete senseme yamo tikerikia serikali singencho the political environment tonyali tugutwara anene kurwa somonguso bwa ekiombe kia Gen Z Omario P Evelyn Gen Z litukoliangio mbalite iraga tutatokelezea nonye baraza ya mawaziri yabunetwe nonye amonchorerio asegutene ndibo banyanyimbo bado ngwira na bari nchira why don't they just give enough time kerokeno cha serikali naleko bagokora amonchorerio Jensi bawata nenchireye mobago suguma yes abarai na nene skulire na babaste babate iri bawuchi bakora kurubikana litkuri angia se county ya Nyamira biskulire mono mbarengetia serikali nene igo barengete serikali ya county mente batebire Jensi ababiri bagokana bako togia umuraibweze gotana na baiwete at least agakora igento gekora kana maunchurira soko babutaba waziri na urire chira mbamwete chingaki chire chikirane kurende bono abantu mbaro bono batagete ti aba raibe county abachumbe bari mono bagete yes abona abantu bona Banyamire nayo bagokona bagoteba bari batete bamanyana ki umugaba nwe county Nyamire kera choreto dibali como chiera bamoite bamukwa na salamu ebatete bamanyana ki ningi akolire ningi akubekere meroberiende emetanganye tarera ate stadium nere ya mangagari teraera ate ko kwa gache stadium ngao bata bara wenda baganetie basoke para kurende bagendete kwende ke buchokoro kurubikana kwa marende bamtebi kunaki magendero chira chiri babeta bakoriero nkaichira batachirochi chinde chikorunga chi ultimatum banyare ko bakoena na Victor naki kwege na mbo kurubikana kuri yange ko babuna kurubikana kwa biro korikana kuri maiga ko murembe mo nigo togo sawo igonga abarayaba baba bokoiwa ngagete umuraibwense osetri record yo gutegerera abasaya baba Gen Z no mu musogotoka se I think now I mentioned as the first African president, not even African, the first president in the world, kumira na nabanda social media as an ex-space ni njuto kwa ne bakamurangere and he had the conversation igonga gete omo evuguvugu yenda nyiroke yekiombe ya Gen Z nabo berareta monchiro ya mange next nabo turachino nyene county ya Kisii no turache ese kurigere ya Kisii naronda baraya bangibono bairanire bakoboko kitamkro ya Gen Z na utebekine kitamkire kigima kirache koirera usikogera magendero ko ene kimbinse ya Kenya akurende gatia barayi bake baria bari maminchane ngane yega nabwa Gen Z bagendera tago target mona na batana wikaba batumere Mono sana wigo higatia barayi bakogendera ko bagosemia ndo murocho buru dinga litkorigoro batabanga ya mbiya kobeka kwemurungani koino
nabo igombiya kubategerera abaiburi baino timo tumeka bobe chinga kibono abana siasa na barategete kwira advantage iyo gosoime yaba Gen Z abande bare timanye tigose millennial ona iga babugire basoire Gen Z chinga kibagene toko bagusire kiombe kyo timanye tigatia bali Victor bagene toko bagotobate gotera SC mitandao yetu Sergeant John Kevins autebanga David Onsongo Nyangaresi watch live from Engoto go TDOK. I'm in up to the end of the news. Now mkwambuka wote ba watching. Igatia banda bangen to wate presenter Marcela. Hello Evelyn, Missy na Sultan following live from Soviet Nyamira County. Koranga presenter Marcela lera takali the Green County. Ya Kericho. Ya Kericho. Nigo no bali me na mam Gladys Mora. Bro Mokua receive their greetings, wishing you all a good night and all the DZ TV fraternity and our fans a good night. Bimono sana ingati ngati ya mashabiki ali agenda tokobaga go tubwate nabo igontoko baiba bali bagwisana za maiga TV yago yabo barabana gukora mutuga batanga kweli DZ TV tuko salama. Bimono boigo asabaliki baitu amangana maya kweneke ngana ino mwanyale koba mugueta magucha sebi nyora sekerenga yo kweneke mwanyale ko muko yasangelia seribo elimo inyara buna simro bronsi ya Ndizi TV na boko tonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital www.ndiztv.net and semo ya website na boko ya soma na ko yaligeli ya chinsa eminongebe nenye wetrase ensemo ya YouTube Ndizi TV News ilitale nengoro kwa Jos Fatamisi uli nyara koba kwenekya unachibi chamunelo cha guchira senchire wikano niga kwa sara mumanyi nchire tale ne Evelyn Sera aulia to watrana sensemo imenyerero niga kwa Hilida Mose ndio maana soko ira chinsa chao na ko yaligeli iga ime ya Ndizi TV emanye Jumatatu tumira na inde eikigocha njengoro kwa Victor Sultano bangirwa mtamba misi iposiko kizidishe